New Hope Ministry International tuang latchiam king bammei guayna ta thuanc riu e. Kalumlu 14 tuang akhat khou kumna hy e. Mpangmei nunc rui Ravguangc maek ge twna ning e. Tabui sw tina maanseina hei mpang bam tuang cho? Kamei tei ringhpouc ta howlou mak khe. Ravguangc baanc khou kapanty tei nai bam tuang e twmei thay makmei zaeng rui mpangmei twna kau tuang e. Kamei tei kandih khou mbaanv thayna lungc nimei raeng raeng sui lana, tingkauh thangc kanganv nai tat makmei tingsaeng zaeng mbaanv thay nimei khang karaeng raengna lanv ri mak khe. Guang nimei ganv khang aniu karaeng raengmei khou kiu Ravguangc ta tii kazauhlou bam de. Ringhpouc rui nkhamh khou mpangmei twna kauloumei ta aniu lani khwan lak e. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc rui ningtingmei twna kaulou piumei sw khang nzianglou diu o. Thuanc ku the.